ära tehaks, tuleb tagasi võtta. Ja Riiko, mis tegid? Kui mängima hakkasime, siis mängid olid nagu Serbia veteranid. Minu jaoks on see elu ja surmaga lasi selles suhtes. Tuju on sitt ja sitt peabki olema. Meie esimene eesmärk kindlasti on aastal 2022 samamoodi olla Premium liigas. Valmis, jah? Ainuke poja. Laupäeval kuulsin, et väga kehva seisus on. Eile ka veel uurisin järgi, et siin oli kõigega pandi matsu, et pandi putsadega kui ka saabastega. Selles mõttes muutub juba nagu elu ohtlikuks. Aasta-kaks tagasi oli Tiismaa ka treeningul siin kukkus ja pärast tekkis seal järgmisel vennal juba ülekoormuse vigastus, sellepärast polnud rünnakusse vahetusmängid panna. Et sellepärast on selline, jätame praegusel hetkel need trennid ära. Iga aasta on tegelikult, ütleme, mingil hetkel kuni 6 aega on sul selline seis, kus ei ole võimalik nagu normaalset trenni teha. Siin on drenaažid nii kehvad, et vesi jääb siia peale, siis ta külmub, tekib jääkiht ja siis enam vahet ei ole, kas see sulab või ei sula, et see vesi tuleb järjest peale ja kogu külmub, et ka lumi samamoodi, et kuigi lükkad lume ära, siis järgmine väike kiht on peale, see trambitakse jälle kinni siia. Tahtsin pressingut harjutada ja siis väljak läks lõpuks nii libedaks selle lume all, et kui mängima hakkasime, siis mängid olid nagu Serbia veteranid, sest ühtegi sellist kiiret liigutust ei saanud teha, sest lendasid kogu läbi enne. Ja siis oligi lõpuks selleks, et saada füüsiline koormuski asjast kätte, oli lihtsalt nii-öelda sunniviisiliselt ajasid neid kogu pressingusse, nad lendasid läbi, aga see mäng läks lihtsalt kiiremaks, nad jooksid edasi tagasi kogu. Et nii-öelda jalgpalli spetsiifilist nagu kvaliteeti ei olnud, aga vähemalt füüsilist vormi sai nagu tagajal. Jooks on siuke rutiinne, ütleme niimoodi, et mott ka pärast. Kolmapäeval, kui me tegime seda, et lõpuks oli lume ajal, siis kui mängijad tegid soojendusharjutust, ma lükkasin ise järgmise selle harjutuse platsi puhtaks lumest labidaga, et siis saad nagu vähemalt mingid väiksed kindlad harjutusi teha, et suurt väljakut ei jõua lükata. Aga täna ongi puhtalt jooks jõusaal ja see on nagu nali naljaks, aga aastal 2021 läheme koolisaali tegema. See vana nõukaaegne saal, vaata nagu see väike oli, et Kosso väljaku suurune. Aga vähemalt nagu imiteerib siis mingil määral jalgpalli. No nii, kuna me praegu kunstmurul ei saa endiselt, siis peame leppima selliste võimalustega, et siin üle ja saalis me oleme trenni teeme teist nädalat juba ja eks ikka natuke teeb trotsi, kui vähem kui 6 aja pärast hakkab hooaega, peame siin kuskile trenni tegema, aga mina arvan, et pigem natuke nagu palliga on ikkagi parem, kui lihtsalt siin tuimalt mingit jookse teha. Püüame maksimumi võtta ja mis teha, tuleb hakkama saada. Tänapäeval ma arvan, et see ei ole enam okei lahendus niimoodi teha, et puhtalt tuhi või siis metsajooksu pealt on ikka väga raske konkureerida teist. Kurb on nagu tõdeda, et aasta on 2021, et tegelikult sellisel ajal sa ei saa nagu treeningut veel pidada. Et me siin ka võitlesime siin hooaja alguses, et saaks ikkagi väljakut ka juurde ennast, sest eelmine aasta meil oli ka vist kas kord või 2 nädala jooksul oli suur väljak, ülejäänud oli pool väljakut, et tookski võrdlus, et kui mõnel Kossu või võrkpallivõistkonnal oleks pool väljakut treeningule, eks. Et kuidas sa teed ühel pool võrku või? Et vähem kui 6 aega hooaja alguseni. Jah. Me oleme ikka saalis, et tegelikult on ju jamane. Tegelikult on väga jama. Me oleme nii rämedalt nagu vähemuses siis, et nagu me ei saa nagu
et kus me siis nagu neile vastu peaks saama, kui me ei saa normaalselt trennigi teha, et nagu niikuinii me oleme siis underdogiks, kuidas öelda. Aga positiivne meel ja me ikkagi usume ja saame hakkama peame saama. Ütleme, et me oleme tänasel päeval kergete mööndustega võiks öelda, et profiklubi, et mõni üksik käib ka kõrvalt tööl, hulga poisse käib koolis tegelikult, aga lõppkokkuvõttes on nii-öelda profi tasandil kaks sellist poolt, et üks pool on see, mida vaadatakse väljast, et kas sa saad sellest palka ja elatud ainult sellest, või teine on see, et millise kvaliteediga sa teed oma asju. Et isegi kui me tänasel päeval siia ei saa tulla, siis me saame oma võimalikest variantidest parima, ehk siis nii professionaalselt teha, kui vähegi võimalik on. Ma rääkisin mängijatega ja kui ma mängijate nagu lõpuks ära rääkisin, siis ma tundsin, et see tegelikult see potentsiaal on nagu suurem, kui ma ise arvasin. Et selge on see, et meil on Eestis tekkinud olukord, kus on 4 suurt klubi ja seal taga tegelikult on Tammeka, kes on väga stabiilne ja Leegion, kes tegelikult võib-olla mängis natukene alla oma võimete, aga usun, et sellel aastal paremini. Meie esimene eesmärk kindlasti on aastal 2022 samamoodi olla Premium liigas ja ma usun, et selles liigas on reaalselt 3 võistkonda, kellega me mängime reaalselt nagu võrdsed ja on võistkondi veel, kellega siis natukene hea õnne korral ja hea panuse ja tulemuse korral ka konkureerida sinna kõrgemale. Aga ma ütleksin esialgu selle eesmärgiks 2022 olla Premium liigas, aga ma ei tahaks leppida ei 9. kohaga ega vaata, et ka 8. kohaga. Kui vaadata nüüd neid täiendusi sama Kaljumaa ja Teko, siis tegelikult me otsisimegi ka sellist mängijat, kes oleks võimeline mängima ka 2 positsiooni. Et kas siis vasakkaitse, kes on võimeline keskkaitses mängima või keskpoolik, kes on võimeline keskkaitses mängima. Tauno Pärnu poiss, Tauno nüüd natukene jagab oma elu pooleks Tartu ja Pärnu vahel, et Tauno on kindlasti väga hästi sisse elanud, et ta on väga suur sõber Vihmojaga juba varasemast kindlasti oli tal mugavam see. Mareki puhul ka kindlasti, ma arvan, märkimist väärib ka see, et ta reaalselt ka kolis Pärnusse, et ta ei ole siis kuskilt edasi-tagasi sõida nagu mina ise, aga et on igapäevaselt siin koha peal ja tegelikult eks selline sisseelamine on ka suuresti roll või tuleb tingitult sellest, et milline sa inimesena ja mängijana oled, et sa võidad teiste austust ja respekti siis, kui sa oled nii-öelda õiglane, aga ka väljakul nagu oma tegevustega väljakul, et Marekul, ma arvan, selles küsimuses üldse probleemi ei ole, et ta on kindlasti näidanud meie mängijatele samamoodi, et tulebki teha samme edasi selleks, et saada paremaks, et saada Premium liigas hakkama. Juuksus käin korra kuus, aga erilist hoolt ma sellest ei kanna, et üle 2 päeva pesen ja muud midagi. 2017 sain juba meesteliigat proovida Premium liigas Vapruse eest. Aprillis Sillamäe Kalevi vastu sain 83. minutil mängu ja läks mõni minut mööda ja värav võrk sahises. Värav autoriks Ronaldo Tiismaa. Alguses ma ei saanud aru, millega ma olen hakkama saanud, aga pärast seal igal pool ajalehtedes asjades olid artiklid ja siis hakkas koitma vaikselt. Purustasin Raio Piiraja 20 aasta taguse rekordit, kui ta värav oli. Paari kuuga äkki olin noorem temast, kui tema lõi seal värava 20 aastat tagasi. Minu tugevam külg on, ma arvan, kiirus ja peaga mäng, et olen õhuvõitluses tugev, ma arvan. Olin klubis, olin väravakütt. Ise ütlen, et minu hooaeg ei olnud tegelikult nii, et ma lõin oma enamus väravad kõik esimese poole hooaeg ära ja teises hooaja poolest tuli ainult 2 väravat, et no ei saa rahul olla. Kindlasti tuleb väga erinev hooaeg eelmisest 2 hooajast, tuleb väga raske hooaeg, tuleb kõvasti trennida, tuleb kõvasti füüsilist parandada, et siis algaval hooajal vastaste jaoks valmis olla ja neile võitlust pakkuda. Kõige suurem vahe, ma arvan, tempos, et ikkagi esiliigas ei keri see tempo mängu jooksul nii kõrgeks kui Premium liigas, et ikka Premium liigas, ma arvan, võtab ikka vahest kopsu kokku.
Ei saa olema lihtne, et asun aega teenima, et tuleb see etapp elus ära teha. Kindlasti on kahju, et üle pika jälle Premium liigas, et tahaks ennast tõestada. Kohus tuleb täita, et sellest kõrvale viilida ei saa. See viimast korda jälle. Ai, tuli istu maha ja. Aga nuut makkus. Ilus. Ikka keskelt enne, jah? Triip sisse kütta. Jätagi nii. Nii on hea. Super, hea. Valmis, jah? Saab boonuseid, kui lähed. Jätame see valamehe soengu talle. Jah. Taani soeng. Keskelt nii. Pigem on kant päeva. Hinna peale lööma. Mingi aeg ikka küsiti, miks mu nimi Ronaldo on, aga muidu on kõigil okei sellega. Et ei ole nagu, on niisugune teistsugune nimi, aga ei ole midagi erilist. Ma ei taha näha ennast praegu. Vanemad ja vanaema olid nii otsustanud, et nimi on Ronaldo, aga see ei tulnud üldse nagu jalgpalliga seoses, et lihtsalt pandi niisugune nimi kuidagi juhustega kokku. Mul on pea lohkusem. Kukkunud liiga palju. Pilati maha või? Sa oled Shelby nüüd ju. Panen tasku ikka. Pane tasku koju mälestuseks. Nii. Tunnen mega, et tahaks juba minna. Enam vähem. Nüüd on noor mega. See vastu tiirane. Lähe vaatad Jaanale valmis või? Mul on vaselin ja see rett. Seda ei taha. See jääb ära. Davai, jah. Oleme sellest Bardakis saab seda. Kõrvik ikka. Eluaeg kõrvik on. Tunne on hea. Tunne on hea. Siit on hea edas minna. Tuleb minna. Sobib sulle? Mugav. Eelmine aasta nii mõttes soengu mängin, tuleks rohkem peale. Kui suudaks püsima see hooaeg, siis kindlasti järgnevad hooajad oleks juba selle võrra lihtsamad. Iga võit on kindlasti väga magus ja selle nimel me hakkame tööd tegema. Kõige armas. Kõige arvsam kiilatud praegu neid on. Jäägi. Putsad pidin kotist välja võtma, kuna mulle öeldi, et seal ei ole saali, kus trenni teha, nii et neid ma kaasa ei võta. Pesukott, kus on praegu siis puhtad T-särgid ja riided sees, muud asjad, aluspesu asjad. Mul on siin meditsiinitarvete kott, kus on vatitikud ja vitamiinid ja valuvägistid ja asjad ja plaastrid ja kõik siuke möll. Mul on veel teine samasugune kott. Siin on samamoodi seebid ja salvrätikud ja abeväemisasjad on siin ja küljetaskus on küünetangid ja niidid ja nõelad ja siuke värk on siin kotis. See on muidugi oma plätud, pesemiseks slamm, on märjad lapid ja siis on muidugi see kõige tähtsam kott, et magusakott, küpsised ja kaseks ja komme, võib-olla siis pringelsi krõpsud, et seal koha peal öeldi, et puhvetit ei ole, nii et ma valusin vähe rohkem asju endale kaasa. Mõnus maius ja asjad. Coca-Colat võtan kaasa ja siin on laadjad ja kõlarid ja muud asjad, marker ja kas muud ei olegi. Peaks nagu kõik olema. Ja siin on muidugi jooksualanud, võtsin kaasa. Et siis vormis hoida ennast. Hooaeg varsti hakkab ja iga mees, ma arvan, meil meeskonnas loeb ja on alati abiks, kui on ping pikem. Et loodan igale mängule ikka kohale saada. Kuigi ma ei tea, kas me esimesel mängule saan, sest siis mul pole veel see SPK pole veel läbi saanud, et eks näis.
äkki saab mingi eriloaga välja või midagi. Nädala sees on kindlasti raske näha, et praegu on see koroona asi ka, et ei tea, kas nädalavahetustel üldsegi välja saab. Võtsin oma enda bussnoa kaasa, kuigi ma ei tea, kas võib võtta. Aga varusin omale bussnoa igaks juhuks. Võtavad ära seal täna, siis võtavad, aga vähemalt on olemas, kui on vaja ja siis on tavaline multituul. Et siin on kõik noad ja asjad olemas. Mis on kuu pool, kui hakkama saama? Jaa. Siis juba näeme. Ei hullu midagi. Sinna poole. Kas te on keegi soovite sees desinfitseerida või siin? Võin siin ka. Asjad raha võtta tagasi. Ainuke poja. Et ikka jah, et eks ise muretsen kindlasti üle, aga ja mõtlen üle kindlasti. Aga kus läinud on, et ehk läheb kergemaks. Katsume siin kuidagi, Valdo, tule sina edasi. Kas ma olen oluline atribuut? Sina oled kõige tähtsam üldse. Selge. Tule mõned lähemalt koolida. Kui Tarmo Kink siin just ütles, et Levadial on 2 koosseisu jagu mängeid, eks ju, et siis meil ei ole 2 koosseisu jagu mängeid ja et oluline on see, et me saaksime parima nagu välja võtta oma mängitest, et kogu ressurss ära kasutada. See ongi see meie mure, et me treenime iga päev, et on libe. See on nagu see uisutate seal peal ja seal ei ole normaalne. Ja siis on nädalavahetusel oleme seal hallis, kus on nagu see õige pinnas, eks. Ja siis on nagu see vigassuhte kohe nii suur. Ongi, sul on hoopis amplituudid, kiirused, kõik on hoopis teised ju. Sul oli jala amplituud siin, kõik alaseljad ja kõik, kui nüüd kinni, see ongi see, et me jään püsti või jää püsti. See ristikivi vigastus, seal ei olnud kontakti või? Ma ei saagi täpselt aru, sest videost on nagu väga raske seda nagu näha täpselt, sest tal oli küll seal mingi kontakti olukord, aga kas ta lastuti nüüd peale või ta nagu ise vähendas? Sai mingi põksu pihta enne, siis lõi välja tasakaalusti. Aga ta tuli 3-4 kuud väljas. 3-4 kuud väljas? Rõivast nagu pani diagnoosi, jah? Oi, seal raks. Alguses vaata rääkisin sulle nii-öelda oma ideaalsest nagu lahendusest, et kuidas ideaalne võimalus oleks. Et hommikul õhtul ja päeval kogu aeg enne põhimõtteliselt. Tegelikult siis oleks nagu see ka ju meie jaoks nagu juba hea nagu minek, kui on ennem trenni, siis kohal kindlasti. Et saad mängid üle vaadata, milline seis on, saab toetada mõnda mängijat. Et selles mõttes... Diana on kolmapäeval praegus seisuga ja mängudel. See on väga hea. Et siis saaks nagu ära... Jagada vähe nii, et see on juba väga hea nii, et... Arvad, et siis on võimalik käia see 3 korda nagu seda telefonis mängida? Seda variant oleks, ütleme, et selles, kui sul on niimoodi. See oleneb ju ka palju, kuidas mängud on ja see ka ju ütledki, et kuule ei olegi vaja ega. Et siis ei ole nagu mõtet ju vägisi punnitada, et kõik on korras ja kõik on hästi ja niimoodi, et siis juba ole mõtetki ressurssi raisata igasugust. See on nagu see pointi. Aga millal sa arvad, et sa võiksid alustada? Hakkame äkki järgmine nädalas peale siis juba. Aga on sul nagu mingid kindlad asju, mida sul nagu vaja oleks? Ei, kui on ju... Laud on olemas, kui laud on kõige olulisem asi, kui muud ei ole. See on olemas, arstikott on nagu nii olemas. Veel mingid mõtteid küsimusi? See minu poolt, ma arvan, et ei ole. Et selles mõttes, et kui vaja on, saame siiamaani eelmise aastal, mis on kõik on vaja on toiminud. Vähemalt mina olen kõik mis on kokku lepitud ja kõik on toiminud, ega selles mõttes. Vaata, hästi oluline on see, et kui sa nagu näed midagi, et sa nagu kohe ütleks, lähme me veel korra all räägime. Meil on Fisho, kes käis meil siis mängudel ja mingi päeva kohal, aga nüüd meil on katame nagu nii ära, et oleks kõik päevad ikkagi olemas. Suur samm edasi, aga eks ta on selline asi, mis peab ka sul olema.
positiivne ärevus on nagu kogu aeg sees. Et olenemata, mis mänguga tegemist, et oli see noorte mäng või oli see meeste mäng, et kogu aeg oli selline positiivne ärevus sees. Aga siin viimane mäng selle Floraga, siis oli nagu, ütleme nii, et ma tundsin ennast nagu väga hästi ise seal väljaku kõrval, et tekkis selline ehtne selline Premium-liiga emotsioon, et kuigi Floral see koosseis, mis oli, et nad saavad sinna kõvasti juurde panna, aga selline või mängu nagu emotsioon või nii-öelda vibe siis oli väga mõnus, et selles mõttes tekitas väga suure ootusärevuse, tahaks juba pihta hakata. Kui on võõrsil mäng, siis me kõigepealt koguneme võistkonnale. Seejärel sööme, mängijad jõudsidki seal siis pool tundi enne bussi väljumist olid kohale. Omavahel seal siuke väike suhtlusvärgid vaatavad sealt telekast täna siis just laskesuusatamist oli siuke hea siuke vahepala. Siis kerge söök ja said veel omavahel seal suhelda ja siis juba bussi ära. Noored siis viivad asjad bussi ja lähme mängule. Kui rääkida sellest distsipliini poolest, siis kindlasti me nagu paneme selle väga palju rõhku, et meil on paika pandud, millal me kuskil kogunema peame või mingid asjad meil on, siis sellest me nagu kinni peame ja ükski hilinemine ei ole siis tegelikult aktsepteeritamine, et me seda jälgime nagu rangelt ja igal ühel on ka igal asjal siis oma mingi teatav karistusena, et selles suhtes selle koha pealt me mingeid lõdvendusi pigem ei tee. Tallinnasse sõidame mängule Maardu linnameeskonna vastu mäng täna. Eks me nüüd oleme ilmselt eeldatav favoriit, et nüüd oleks küll viimane aeg siis ise väravaid lüüa ja siis ka võidurõõmu maista, et mängijad ma arvan pigem vajavad nii värava kui siis ka võidurõõmu. Kui me jälle siin saalitrenni pealt tuleme, et ma mäletan ise eelmine nädal oli samamoodi, et läksid väljakule, siis alguses see jalad jääd kinni ja jääd pikali põhimõtteliselt kokku ja kõik see sööt ja pallipuutud alguses on ikka sellised natuke nagu raskemad, aga soojendusega tegelikult saab selle paika ja mängus juba tegelikult vähemalt eelmine nädal see nagu ei teinud mingit muret. Kolmapäeva õhtu nädala sees oli mäng siis, et Maardu linnameeskond ja Tammek U21 Tallinnas ja mäletan ka, et kui ma läksin mängu eel, läksin siis sinna väljakule, siis oli mingi paduvihm oli ka, vaata, nädala sees kolmapäev ja mõtlesin, et miks ma tulin siia üldse, et mille jaoks ja tundus ka, et hästi nagu noor võistkond ka, et kuidas me üldse nagu vastu saame ja eks see olin ikka ju esiliiga tabeliga kursis ja mõtlesin, et aitan Pärnut ja kuna sõber Tõnisega ka seal ikkagi räägime, käime läbi, et kuidas tal läheb, et mõtlesin, aitan ka teda ja Pärnut ja et mõtlesin, saan oma panuse nagu anda ja ütlesin Koppile, ma tahan nagu minna ja räägiti läbi ja siis ma teisipäev pidin veel sinna duublitrenni ka minema siin noorte poistega, et muidu mängul nagu oleks saanud ja algus oli ikkagi Maardu nagu kindlasti nagu domineeris aga siis me saime nagu mängu sisse juba esimese poole keskel tegelikult, et pigem isegi Maardu valdasime rohkem palli. Ühe penalti lõid nad küll mööda, aga see esimese poole lõpus oli ühe värava ja see oli ka selline, et tegelikult põhimõtteliselt meie mängija lööti põhimõtteliselt küünarnukiga talle näkku ja mees vahetid välja ka pärast löödi värav sellest, siis tuli siuke värav ka ja teine poolega oli juba selline, et me täitsa nagu domineerisime. Siis tuli penalt, ma sain penalti värava löödud, oli 1-1, et kui seis oleks jäänud 1-1, siis oleks viiki jäänud, mis nagu sobis, et nagu tabeliseisu vaatasime, see oligi niimoodi, et Pärnu pidi võitma ja Maarduga, meie mängust oleks nagu viigiga oleks nagu piisab Pärnul, ja siis oli 1-1 ja siis me ikkagi domineerisime, aga oli jälle mingi selline kaheldav otsuse, kus meie mängijal nagu tehti tegelikult viga ja löödi 2-1 ja siis oli küll selline, et mäng läks nagu väga närviliseks meie poolt ka. Siis me saime veel punase, olime nagu üks vähemuses, 2-1 taga jäänud oli vist mingi 10-15 minutit ainult ja minul oli eriti emotsionaalne kõva, et miks ma tulen, mul vaja see viik ikkagi kätte saada ja kus see oli huvitav, me ikkagi surusime, me olime üks vähemus, aga me surusime terve aeg surusime ja lõpus oligi müstiline hetk, et vist 90+4 lõi värava poiss, kes tegi oma debüüdi ka, et lõi kuskil 16 meetri pealt kuskil alla nurka kaugelt, et nagu väga ilus värav ka ja siis oligi, et kuna
noor mees ei osanud tähistada ka, et hakkas oma poolel platsi peale minema ja siis ma ütlesin, kuule, et rahu, ei, me lähme selle nurka, vaata. Ma mäletan, kohtunik ütles, ei, kus te lähete? Ma ütlesin, ei huvita, lähme selle nurka aega viitma, et see nagu, mul nagu hoopis teine nagu eesmärk, teised poisid tahtsid nagu mängida, mina läksin nagu tulemist saama. See oli ka siuke omamoodi huvitav hetk. See ongi debüüt värav. Ja mängu lõpus oli huvitav see, et kõik need Maardu vanemad mängijad ka seal ikkagi pikali maas ja mis nüüd juhtus, siis teadsid ka Pärnu seis, et Pärnu oli ikkagi eespool. Et selline, andis nagu kõva siukse emotsionaalse laksu ja lõpus ka ikkagi kõiki neid noori ja nad mängid tänasin, et see nagu seis läks, et vägev. Ja mis mulle eriti nagu meeldis ongi, et pärast mängu ka, kus mõned mängijad mulle kirjutasid, Pärnu peatreener helistab ja tänab mind, järgmine päev ka, et tegevjuht veel kirjutas mulle ja tänab, et siis ma nagu sealt võib-olla hakkas ka nagu see mõte jooksma, et ma nagu tundsin siin keskkonnas mind nagu väärtustatakse, hinnatakse, et sealt hakkas ka mul need väiksed need Pärnu mõtted nagu pähe tulema, et enne mängu, ma nüüd ei ütle, et ma läksin sinna väljakule sellepärast, et Pärnu kõrgligasse tõusta äkki ise sinna liituda, et see mul nagu mõttes ei olnud, aga järjest seda, kui ma tundsin sellist nii-öelda, et mind hinnatakse, inimene saab ikka olla seal keskkonnas, kus nagu väga nagu rahul ollakse, et siis nagu hakkas see mõte nagu eks ka sinna suunas liikuma. Et ma olen tegelikult ju Pärnust pärit, et Pärnu Vaprus ma esimest kord läksin nagu poisina trenni ka ja et Pärnus ma olen üles kasvanud ja siis ma käisingi Tammekas ära ja nüüd oli see võimalus nüüd koju tagasi tulla ja väljakutse on hoopis teine, et siin on eesmärgid on teised, et kindlasti tahame püsima jääda, et võitlus käib rohkem selle nimel kui siis see, et me varasemalt olime nii-öelda tabeli keskmik ja püüdsime esimesel 4 nagu lähemale iga aastaga saada, väljakutse on korralik, aga vaadates esimesi mänge mulle tundub, et nagu väga okei, et mingit sellist hirmu, et ma hakkan pakke saama, nagu ma ei näe küll kuskilt, et me nagu täitsa suudame nagu mängida ka palliga kõikide vastu, nii Flora, Kalju vastu, näiteks treeningeelstel mängudel, et eks muidugi kogu aeg näitab, aga praegu ma olen nagu väga positiivselt nagu meelestatud. Natukene siis, kui me hakkame nagu saabuma, siis anname mängijatele ka standardid ette, et saavad need nagu üle vaadata rahulikult veel bussis, et nad päris siis sihtkohas ei järkaks bussist ja unnise peaga nagu väljakul ei läheks. Miinimum, mis me peame enne mängu, siis kohal on 1,5 tundi. Et tavaliselt see ajaraam on selle 1,5–2 tundi, et selle sees me jõuame. Et pigem me sinna täpselt 1,5 tunni peal jõuda ei taha, et siis läheb natuke nagu kiireks asi. Kõigepealt me läheme siis riietusruumi, seal hakkab igaüks ennast nagu iga enda nagu siis soovide järgi ennast nagu valmis panema. Tavaliselt on tund aega enne mängu on siis koosolek. Ja enne koosolekut ja pärast koosolekut on siis võimalus mängijatel see aktivatsioon ja igaüks siis ise, mis tal on vaja teha. Okei, istuge kõik, vaadake siia nii, et te näete, et nädal aega, ehk siis teine nädal oleme nüüd saalitrenne teinud, et see on jälle see sama võimalus, kus sul ongi võimalus päriselt ka jalgpalli mängida. Päriselt oma ülesandeid väljakul täita, mängida suurt meeskonna mängu ja nautida head kunstmuru. Ehk siis see, et me oleme seal 2 nädalat nüüd tegutsenud jälle saalis, ei ole kuskilt vabandus või mingiks ebaõnnestumiseks põhjendus, vaid me oleme sellest üle. Me võtame maksimumi sellest tänasest mängust, mis meil võimalik on. Kui läheb sitasti midagi, tuleb teha paremini, uuesti, aga paremini, mitte lasta endal mõjutada muudest välistest teguritest. Selles koosseisud enam-vähem nägite, aga Vainu väravas, Ilves, Kõrre, Kaljumäe, Vihmoja, Limpa, Tekko, Veensalu, David, Saarts ja Krutokoolov vasakus ääres. Ta võib olla hooajalne mäng ja ettevalmistus või sõpruskohtumine, aga väljakul, olenemata sellest, tuleb olla elajas. Kui on need olukorrad, kus olete veel madalamas selles kõrguses ka, kui sinna vahele tuleb sisse lennata. Need pallid tuleb võita sealt, ei tohi vastane läbi saada. Kui on vaja, tuleb teha viga. Aga viga on viimane variant. Tuleb olla agressiivne selleks, et need pallid võita ja minna sealt kontosse. Nüüd, kui te soojendust alutate, teete kindlasti palju palliga. See on see hetk, kus teil on võimalus selle väljakuga jälle ära harjuda.
Võtke see aeg, keskenduge palju sellele, mõelge sellele, et te suudaksite jälle selle ümber lülitada ennast muruväljakule. On nii? Küsimusi? Ei ole? Okei, aitäh ja edu. 40 minutit enne mängu algust umbes läheme siis sooja tegema ja 15 minutit enne mängu algust siis lõpetame soojenduse. Kuna see talv kahjuks selline on olnud, siis kunstmuru peal me ei ole pea 2 nädalat käinud, et kui me eelmine nädal ka talliturniiri mängisime, siis me juba sihilikult viisime soojenduse natuke pikemaks, et mängijad saaks seda mõnusat kunstmuru nautida ja kui seda meil hetkel ei oleks, siis jah, see ongi nagu puhas kuld meie jaoks, et me lähme ja saame seda muru katsuda. Nagu vahepeal siuke tunne, et nagu mängijad tahaks elus esimest korda muru, et lõpuks vaheline muru on ja tahavad seda nautida, sest praegu olen pidanud saalis tegema aga noh, küll see lumi ka ära läheb ja hooaega pihta, siis saame ju iga nädal mängida. See on nagu, kui mais jõuad päris muruli, siis on vägev, aga meil on praegu see, et kui me reedel jõuame halli, siis on super, saab mängida lõpuks. Kohe algusest peale, korralikult peale, olete isegi vastase vastu nagu vastikud. Ehk siis need olukorrad tuleb võita. Kõik duellid tuleb võita, kõik pallid tuleb võita, kõik need söödud, mis sinna vahel tuleb, need tuleb võita. Kuskil järgi ei anna. Kui sulle ära tehaks, tuleb tagasi võtta. Kui vaja võtta, siis võtate veaga tagasi. Näidake, et oled seal väljaku peal ka. Kohe algusest peale. Ja see ei tule niisama. Kohe algusest peale tuleb ise ennast pushida. Okei, davai, läks. Enesekindlalt jutt käima, juhendame üksteist, jutt on kõige tähtsam. Ja, aga soojendusele veits uimane, natuke juurde panna. Kohe jutt käima, aidake üksteist, kui midagi sitast läheb, siis on abiks üksteisele. Võitleme, duellid. Davai, täiega. 1, 2, 3. Vabrus! Me ju võitsime esiliiga ära, et see on nii-öelda välja teenitud koht, et see ei ole lihtsalt kellelgi kätte antud, aga kindlasti see samm on nagu suur. See on nagu väljakutse kõigile, nii treeneritele, klubile kui mängijatele, aga kindlasti me oleme selleks valmis ja me nagu läheme näitama hambaid kõigile, et kellelgi ei ole lihtne. Eelmine aasta me siin Tammeka käis meil siin kodus mängimas, ega neil lihtsalt siit minema ei läinud. Premium-liiga ja esiliiga vahe on ikkagi täna, ma arvan, ikkagi päris suur, et juba see nagu koormust, ühe mängu koormus ja intensiivsus on ikkagi kordades suurem, et mängijate vastupidavus peab täna ikkagi kõrgema nagu esiliigas. Et esiliigas me saime kindlasti olla ka rohkem palliga, mis ei ole võistkonnale nii koorma, aga Premium-liigas ilmselt me peame ka rohkem ilma pallita tegelema ja see ka kindlasti väsitab meid, et selles suhtes on vahe kindlasti nagu suur. Et see kogu see mängu füüsiline tempo, aga tegelikult ka mängu intelligentsusest tingitud selline kvaliteeti tõus on nagu väga, väga suur. Enrico. 2-3 korda jäi see pall sinna kuskil kahe vahele, eks ju. Ja siis see sama olukord, siis näitsid ka nagu, sa tulid, aga see on nagu maksimaalselt või sa ei oleks pidanud ka hakkama ennem nagu liikuma. Siis kui rohkem peab veel. No see viimane, see lõpus, kus ma ütlesin sulle, aga tegelikult need olukorrad peaks olema konkreetselt võitluses iga kord. Sest vaata, sul pärast jäi veel nagu pool põrkesse sinna tahtsid jalaga võtta. Tegelikult nägid nagu see Kuussepp pani Tõnja ja keha vahele tuli kohe viga. Paned samamoodi keha vahele ja kohe viga. Targalt ka neid mängida, et alati ei pea seda võitlusega võitma. Okei, võitnud. Väga palju on näha sellist, ma ei taha öelda kartust, aga
aga pigem safe'i mängu, kui teil on võimalik võtta see pall ettepoole või peaks tulema kõrvalt info, pööra ettepoole või tee kiire äärevahetus. Selle asemel on see esimene puude kas tagasi või siis söödad tagasi. Ehk siis esimene asi on see, et sa pead ise hakkama infot rohkem võtma, aga ka kõrval olevad mängijad. Tauno oli korra keskel täiesti vaba, läks mitu puudet aega ennem, kui ta jõudis ümber pöörata. Tegelikult ümbritsevad mängijad ütle, hops, tõina vaba, pööra ja tuleb diagonaal. Palli liigutamine on jube aeglane. Ukub, risti üle söödud, võtavad nii kaua aega. Tugevalt söödud, ajage seda tempot kiiremaks. Te tõusete juba liinid üles, vastane paneb selle peale pikka ja jääb sulu seisu, see on okei, väga hea. Aga selleks ongi vaja seda üles ajada ennast. Üleval ole agressiivne, kogu aeg agressiivne, kogu tahad palli võita, kogu rünnakusse minna. Tehke need puuted ettepoole, võtta see info juba ise ennem, võtta see info teiste pealt vastu, tehke need puuted ettepoole. Anton ja Enrico vahetate ääred ära. Premium-liigas on sul kõik on nagu, ma arvan, see analüüsi pool on tunduvalt suurem ka teiste võistkondade poolt sinu vastu. Et selle arvelt pead ka ise kõvasti rohkem nagu seda analüüsi poolt toetama. Hei, come on, Uku alla! Tule, Entro Leius, tule juba. Millest ta punase andis? Millest punane oli? See mulla sees. Juba rünnak. Punane. Selge. Täis siis. Sobsenko jookseb. Villi on ees. See on Sobsenko, see on Villi. Ma tulen siit, panen nagu lükkasin käega vaata. Ta oli ääre lippu ma sain siin. Villi oli siin. Lükkasin. Kuks pikali viga. Okei, kõik hästi. Viga on. Lükkasin. Tõnis kollad sellest. Mis järgmine mängi saab ikka mängida või? Ei saa, sul on 5 mängu vahel. Mina hindan nagu võistkonna selle järgi, et just selle pingutustaseme järgi, et kui tuleb ka nii-öelda väga kõva pingutusega siuke 0-0 viik või isegi 0-1 kaotus, siis ma usun, et ka Pärnu publik meid kõvasti toetab. Ja kui me ikkagi võidame, siis seal ei ole kahtlustki, et nad meid toetavad. Riiko pole ajal valustanud ühed. Võitis teised kannatab. Enrico, mis tegid? Miks lolli? Sest Villi oli olemas seal, aga teine kollane see pole elu sees. See lohtult see võttes. Loll viga küll, aga punas sellest. See on vaba. Järelikult järgmine kord ei tohi teha, siis annad võimaluse seda kaarti tõsta. Nagu öeldakse, pikk jutt, sitt jutt, räägime lihtsalt ja otse. Täna oli selgelt näha, et teatud mänguolukorrad või siis tunnetus oli ikka nagu täitsa puudu, täitsa kadunud. Mis meile probleeme tekitas, oli see, et liini langemine sel hetkel, kui vastasel on tegelikult jalg vaba, et sinna sai meile liini taha mängida. See ei tähenda seda, et kaitsed tegid ühtemoodi ja ründajad tegid teistmoodi või tähendab hästi. See on võistkondlik teema, et kui sul ei ole seal palli peal pressingut üleval, siis peab kiirem allapoole langema. Täna meid sellega söödi ära tegelikult 3 väravat pluss punane kaart. Ehk siis selline valmisolek jäime seisma. Selle koha pealt ma ei saa teile midagi ette heita. See on see asi, mida sa peaksid iga nädalaselt tegema trennis. Kui te saalis mängite ja sa ainult enda eest toimuvad kontrollidki, siis kahjuks on see mingil määral harjumus. Ehk siis treeningutel tehaksegi harjumusi sisse. Me peame võtma nendest mängudest praegusel hetkel viimast nii palju, kui meil võtta on. Kindlasti ära lase oma pead norgu, me peame minema edasi, sellega ei ole midagi teha.
peame minema edasi ja uuel nädalal saame uuesti jälle. Tuju on sitt ja sitt peabki olema. Päris palju asju on sellised, millega rahul ei saa olla, aga tuleb oma pea püsti tõsta ja tuleb edasi minna. Nii et kahmake endal mingid tabletid ja joogid sisse ja saate karbiga süüa ja elu on ilus jälle. Aitäh teile panuse eest, aitäh! Ja kindlasti läheb paremaks asjad. Kui saame siis staadionile ja kui muru peale, siis veel eriti, ma loodan. Lähme hooajal vastu ikka, lähme hambaid näitama kõigile ja muud varianti nagu ei saagi olla, ma arvan. Me peaks ikkagi Maartut võitma ikkagi, sest et jah, me oleme nüüd kõrgliigas, et see ei ole nagu, ikka olen petanud jah, sest see on, minu jaoks on see elu ja surma peal asi selles suhtes. Ma olen väiksest saati juba jalgpalli siis seda õhkkonda siis tundnud, et nagu see põhimõtteliselt ongi minu elu põhimõtteliselt. Me peame olema paremad ja muud ei olegi. Minu südames sa elad kenas päiksepoolses toas. Minu südames sa elad suure armastuse loal. Minu südames sa elad, seda keelata ei saa, sest mu südamesse sisse oled kirjutatud.